Enn zoli sourir, ou pe pik mwa la. Non, non, non. Sa, se enn konferans de pres, pa la. Sa longer la? Non, pli tipti ki la. Sa pou laba. Bon, se bon? E Feral Grand Quai, se trwa, ziska trwa fwa mem la. Non, se pou lasante bann dimoun e osi pou lekonomi. Nou kone osi ki nou tou bizin fer al vaksinn nou, pou ki nou kapav protez nou bann pros, me osi pou ki nou kapav reouver nou frontier e redemar lekonomi. E zisteman, nou trouve ou pe demann enn tipe petet ki pou arive apre le vaksin, bann somnolien, bann efe segonder ki pou bizin pran, ou... Be, la, mo bizin ena de trwa medikaman pou pran, donk, si mo konpran bien, Feral pran Panadol, donk, nou va swiv sa pandan le week-end. Mersi boukou. Roman, nou gagn lokazion pou nou fer nou vaksinasion e nou asire ki nou proteze kont Covid. E se enn aksion petet pou ankouraz lapopilasion an zeneral? Sertennman. E nou, nou pou ankouraz lapopilasion pou vinn fer zot vaksin e pou protez zot kont sa viris la, parski li inportan, ke se swa pou zot mem, me egalman pou lepiblik. Bon, dabor, les mo dir ki mwa ek bann koleg minis e le lider de lopozision osi, ki ti invite azordi pou fer nou vaksin. Donk, nou gagn, kouma zot inn trouve, enn explikasion de lapar de personel de lasante. E biensir, nou kapav poz nou bann kestion. E answit, lerla, nou pas a laksion. kot nou ranpli nou form, nou ranpli osi nou kart, e lerla nou fer le vaksin, mo'nn fer le vaksin. Enn vaksin, mo bizin dir, tre bien pase. Mo pa'nn, ka dir zot, mo pa'nn santi preske nanye. Dayer, zot ti la, mo ti pe get zot, mo ti pe koze enn parmi zot. Donk, tre bien pase e mo'nn gagn mo kart. E mo bizin dir, nou swazir avan tou pou fer bann frontliners gagn lokazion vaksine, parski se sa bann dimoun la ki pli expoze avek bann kontak de bann pasaze ki rant dan nou pei. Apre enn sertin tan, biensir, nou anvi donn lexanp osi, nou osi. Enn, donn lexanp, me osi pou nou osi nou bien proteze. Alor, mo ti pou rekomann a tou dimoun, fode pa bliye, lapandemi, li ankor la, e li pou la avek nou, pa kone pandan konbien letan, e ki nou bizin fer tou seki nou kapav pou nou kontign protez lapopilasion. Bann mezir ki nou finn pran, inn permet a seki lapopilasion grandman proteze, pou ki zordi nou pe kapav sirkile libreman, nou pe kapav fer nou bann aktivite. Mintnan, nou pa pou kapav res eternelman koumsa. Kouma nou tou kone, nou ena enn sekter ki bien afekte, sekter touristik, e ki evantielman, biensir, nou pou bizin revwar bann kondision dantre pou bann pasaze. Alor, de se fet, nou lans nou kanpagn de vaksinasion avek enn lobzektif pou nou kapav protez, pa protez, pou nou kapav ariv omwin ziska 60 % de nou popilasion vaksine.